Ok chuwi banai bwsa absa kwlwi chwla bwsano lamao kwlangwi thangkha bwkha kwrak buma bai bupha. Sangrong salo horo Sekerkot railway station gana Nobintila amchaio chwrai bwsa absa kwlwi manlaimani koktwma. Achomsa o amchaini Sika Sarkar mungwi bwrwi khoroksani nok ganao lama ganao chwrai bwsa kapmani khorang khwnamani bo aphuru horni dam 4:30 tamwi tongo hwnwi koktwma. Ulo bo khorang khwnawi gate khulugwi lamao thangwi nugwi kha drain ganao kwlaijak absa kwlwi chwla bwsa. Ulo gana gini tongnai lukurok bo sai manwi kuthumwi phailaikha. Koktwmano khwnawi amchaini panchayat member rokni simi chengwi parani pradhan rok bo haino phai sokphailaikha. Tei sokphaijak child line ni sebok khlainai rok. Child line ni phainai rok o absa kwlwi chwrai bwsa borok bai baksa twlangwi thanani bagwi samani, phiyaba borokno rwnani gosiliya absa kwlwi chwrai bwsano mannai Sika Sarkar. Ulo bo sak baithang borok bai baksa thangwi chwraino humo twlangwi riwi rikha. আমরা তো আয়েসেরা দেখছি এমন তোর অবস্থা, ফিরে রয়েছে বাচ্চা একটা। এরপরে কি করছেন? এরপর ওই তো ওই চাদর টাদর ডাইকা ডুইকা লইয়া ওই একটু দুধ টুধ খাওয়াইছি, গলা শুকাই আছে, কান্দা কান্দা আয় না বাচ্চাটার। বাচ্চার গালটিও লাল হয়ে লাল হয়ে গেছে, এই সাইডে দিয়ে কান্দা বন্তি লাল হয়ে আছে, এই সাইডটাও লাল হয়ে আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এরপরে কোন জায়গাতে আপনারা ইয়ে করছেন? এরপর তো এখানে মানুষ টানুষ আইছে। তো এরপরে কই দিছেন বাচ্চাটারে? বাচ্চাটারে ওই রুমে পাঠাইছে। রুমের থেকে লোক টুক আইছে, আয়া তারারে নিয়ে দিয়াইছে, আমি নিয়ে দিয়াইছি। কেন? আচ্ছা, আচ্ছা। Saboni ba bwsa wngwi tongkha, sabo ba kwlangwi thangkha, sawi manya kebo. Bo bwkha kwrak buma ba bupha. Achai dorop absa kwlwino obo hai khe lamao kwlangwi thang mankha. Kami amchai tongnai tongkosong lukurok khakai tongkha. Kebo ba kaijakya sani bwsa manwi se bwsano obo hai khe lamao khibi kwlangkhana hwnwi lachijagwi. O absa kwlwi chwrai bwsano dudh rok khanriwi Sika Sarkar o chwrai bwsano manwi Child Line ni sebok khlainai rok bai baksa thangwi humo yapharwi rikha. এই যে আমিও গেছি লগে, তারার লগে আর কি। হ্যাঁ, এই এলাকাটার নাম কি? এটা হচ্ছে নবীন টিলা। হাতিলাটা নবীন টিলা। হাতিলাটা নবীন টিলা। আচ্ছা, কোন বিধানসভার এলাকা এটা? 18 সূর্যমণি নগর। আচ্ছা, কি কইবেন, একটা বাচ্চা এখানে মানে আরে, মা কেমন মা আর কেমন বাপ হইলে এমন তোর পারে। নিষ্ঠুর তো আরো নিষ্ঠুর এটা। কেমন খারাপ মানুষ রে, মা ওই সেটা কেমনে ফালাই যা বাচ্চা। আর কোনের ভাষা নাই, কিতা কম। মানুষ একটা বাচ্চা লাগে কি করে? আর হেরা এমন ভাবে, এমন ভাবে ফালাই ফালাই দিয়ে সেটা জায়গা বাচ্চাটির। ড্রেনটা হইতে পড়লো, ধরে আর জীবিত ফাওয়া দিলে নইলে এমনি তো মেরে লগইলে। আর ঠান্ডা উদাম একবারে কাঁপতাছে। আপনার নাম? আমার নাম শিখা সরকার। Bagwi nangmaswk sepsap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecologist, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o talbrumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemarrokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemarrokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sepbo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD Saturday 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio, kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.